чилер, кьакьан дагъларал элкъвезвай лекьер. Зи лезги ватан, зи лезги чилер, кьакьан дагъларал элкъвезвай лекьер. Хурам лезги эл цӀаяр Алпандин, иесияр тир абад ватандин. Хурам лезги эл цӀаяр Алпандин, иесияр тир абад ватандин. Агат алпанар, гъилин са тупӀар, даим хци хьуй бубайрин турар. ЧӀал хуьх, лезгияр, кьуьл хуьх лекьерин, зуьрнени далдам мехъер-мелерин. ЧӀал хуьх, лезгияр, кьуьл хуьх лекьерин, зуьрнени далдам мехъер-мелерин. Дербент, Аразваз, Къавдагъ, Къаспигьуьл, девлетлу чилер хкаждай гуьгьуьл. Дербент, Аразваз, Къавдагъ, Къаспигьуьл, девлетлу чилер хкаждай гуьгьуьл. Азад тир диде ватан хьана чахъ, баркаллу ватан, Алпан хьана чахъ. Азад тир диде ватан хьана чахъ, баркаллу ватан, Алпан хьана чахъ. Агат алпанар, гъилин са тупӀар, даим хци хьуй бубайрин турар. ЧӀал хуьх, лезгияр, кьуьл хуьх лекьерин, зуьрнени далдам мехъер-мелерин. ЧӀал хуьх, лезгияр, кьуьл хуьх лекьерин, зуьрнени далдам мехъер-мелерин. Агат алпанар, гъилин са тупӀар, даим хци хьуй бубайрин турар. ЧӀал хуьх, лезгияр, кьуьл хуьх лекьерин, зуьрнени далдам мехъер-мелерин. ЧӀал хуьх, лезгияр, кьуьл хуьх лекьерин, зуьрнени далдам мехъер-мелерин. Рухваяр, рушар гьар са хизанда, Шарвилидин къаст авайбур чанда. Рухваяр, рушар гьар са хизанда, Шарвилидин къаст авайбур чанда. Чна башламишзава кхьиз рубрика Лезги хуьрер, лезги чилер. Алай вахтунда чун акъатнава Билбил Къазмаяр лугьудай хуьруьз. И хуьр акатзавайди я Мегьарамдхуьруьн районда. И хуьруьн патав ава Приморскийдай хуьр. Гьамани куь сельсоветдик акатзавайди, Каспийрин патав авай чкаяр я, Самур, Тамур юкьва авай. Гьуьрметлу юлдашар, чун алай вахтунда авазва кабинетда. И сельский поселениедин кьилин кабинетда ава чун, куь тӀвар Низами, тушестав? Фамилия, имя, отчество? Шахбазов Низами Магарамович. Низами Магарамович кабинетда ава. Куьн вуж я, стха? Зун районный депутат я. Зи тӀвар Муслим я, Рамазанов Муслим. Ну, сагърай куьн. Шумуд йис куьне кӀвалахзава? Низами стха, шумуд йис куьне глава я? С 10-го года кӀвалахзава. С 10-го года кӀвалахзава. Зухуд, за йисар опыт ава квез. Куьне вуч кӀелнавайди я? За сельхозинститут. Сельхозинститут. Махачкъалада. Агрономический факультет я? Ва механизация сельского хозяйства. Инженер я ман куьн? Инженер-механик. Инженер-механик. А куь специальностдай кӀвалахар? Специальностдай кӀвалахайди начальник. Ахпа совхозар чкӀана, точно? ЧкӀана, кӀвалахар? Ва совхоз зун уже маса кӀвалахал хьана, масанал хьана, инрал хьана, зав чкайра кӀвалахрал хьана. Ну, вун гьа и хуьряй, точно? Билбил хуьряй я. И хуьруьз гьи хуьрерай куьч хьана инсанар яшамиш жезва? Основном и хуьруьз куьч хьанвайди, основной костяк вини Билбилрилай я. А Билбилар тир, гьи хуьруьк квай тир ма? Ну, а чӀавуз Магарамкентский район авай чуьр, Касумкентский район тир. Патав гвай хуьрер тӀварар я? Патав гвай хуьрер там, абур. ЦӀелегуьнар. ЦӀелегуьнар гва. А пата Сулейман-Стальский районда исятда ава чаз Буткент, Шихидхуьр, Асалтхуьр, гьабур. Абур чна снимать авунвайди я, дагъдин а пата ава. А и патахъ Берекар ава. Берекар амач, тамам кӀвалах тешкил. А пата вини Хтунар ава, ама. Хтунар ама. Абур иниз вишни ма Хтунар, точно? Берекарни Хтунар инал и чи патав гвай. А Берекар Хтуниз вишни Хтунар? Берекарни Хтунар, гьа кьве хуьрни и Хтунка Къазмайрал. Гъавурда гьа Низами стха. И хуьре ишсаб жеса чӀехи пай билбил хуьрелай хтанвай. Ну, сифтеда билбилар я, ну, гьа чӀавуз ина гьезерарни ава, ахпа къансаварни ава, гьа хуьрерай хтайбур. Гуьгъуьнай хтана, ахнигарни ава, гуьгъуьнай хтана уже, это, после 60-х годов чепелрикай хтана, курушрикай хтана. Ахпа мичӀегьар хтана, хуьрер хтана. И гуьгъуьна 80-й год, 79-й, 80-й годдиз хуьр хтана иниз Хуьнуьхар, Рутульский районди, са хуьр. Абур и рутул чӀалал рахазвай хуьр яни? Ва. Рутул чӀалал рахазвай, исятда хуьрехъ галаз акахьна, вири хьана, уже лезгидал рахазва. Ну, чпин чӀалални чпин арада чпин чӀалал рахазва, а так хуьруьн къене лезгидал рахазва. Ну, абур гьина чи лезгийский группа. Ну, уже акахьнава хуьрехъ галаз полностью. Шумуд кас яшамиш жезва и хуьре? И хуьре чаз яшамиш жезва хьи 1940 кас. 1940 кас. Юкьван школа ава, я? Ахпа детский сад авани? Детский садни ава. Ахпа фельдшерский, акушерский пункт. Фельдшерский, акушерский пунктни абур авазва. Авазва. А Приморскийни как кас? Приморскийни са сельсовет я, сельсовет Билбильский, кьве хуьр ава, Билбил Къазмаярни и Приморский. Да, Приморскийда авай халкьар гьинрай хтанвайбур я? Приморскийда сифтедилай авайбур урусар тир вири. Ну, абур атанвай тир, гьана кӀанда ина витегаяр авай тир. Ну, витегаяр ава, са арада Ворошиловка лугьузвай тир адаз. Ахпа эхирда Приморск лугьуз. Гьавиляй урусар кьада. Ну, чаз чидайвал, 38-й годдилай гьана яшамиш жезва, яш хьанва урус дишегьли, вуч Приморскда хьайи чӀалда, 38-й годдиз, чӀал ама, са уме, ада кӀвалахзава, исятдани кӀвалахзава ФАП-да, фельдшерский пунктуна. Ана кӀвалахзава. Гьадахъ гъиз чида, сифтеда ана вири урусар тир авайди. Ахпа 50-й годриз аниз абур хтана, Каракуредай хтана. И хизанар. Ну, ахпа уже и СССР чкӀайдалай кьулухъ урусар хъфиз башламишна маса чпин Россияди, маса шегьерриз, анриз, чпин кӀвал-югъ маса гуз. Исятда урусар амач ман? Исятда урусар амазмайди гьа са хизан я, гьа тётя Лена лугьуз, гьамани гьада итим. Аяларни гьабурун гьа маса шегьерра яшамиш жезва. Ибур кьве кас амазма урусрикай. Демчук Елена Никифоровна. Хъсан. Ну, исятда в основном, ну, ина ана инсанар гзаф ава, ана и Билбилрикайни ава, яшамиш жезвайбур гьана кӀвалер къачуна, Каракуредай ава. И маса миллетарни авани, маса миллетар? Маса миллетар ана практически авач, в основном лезгияр я. Ну, дачаяр эцигнавайбур авазва иште? Дачаяр эцигнавайбур лезгияр я ман. Хъсан. Лезгияр я. Хъсан. Москвада ава, Махачкъалада ава, Питерда ава, гьа виринра лезгияр я, абуру маса къачуна, идагай-адагай кӀвалер маса гузвайбур, чпиз эхциг хъувуна, яшамиш жезва. Ну, ана маса миллет рутулрикай ава. Рутулар гьич абур жумабур. Рутулар переселяться хьанани са кьуд-вад хизан, адаз. В начале 90-х годов. И яшамиш жезвай инсанар квел мучкъул я? Абур недай фу, гьикӀ къазанмиш жезва? Ана яшамиш жезвайбур школа ава, садик ава, ахпа анал застава ава, войсковой часть, рыбзавод ава. Чкаяр авазма кӀвалахда. Ну, ана население накьван гзаф туш, 500 кас я население авайди. Гьаман гатун вахтунда я 500 кас жезвайди, амай вахтунда са 200 кас я амукьзавайди. Амма абур основном чкадал кӀвалах жагъун тавурбур, Ина ана масанра заработкайра кӀвалахзава. Хъсан. Муслим стха, куьн депутат я, яни? Куьн шумуд йис я? Зи 49 йис. 49 йис я. Куьн жегьил депутат я, шумуд йис депутат я куьн? Зун 2007 лагьай йисалай хуьруьн сельский собраниедин депутат тир, и эхирдай кьве срок, 2015 годдилай кьве срок, и районный собраниедин депутат. Хъсан. И куьн, заз ван атайвал, куьн тренер я, яни, тренер? Тренер, спортивный рекье. И футболдай тир, футболдай. РикӀ алани футбол, футболдал? Ада, и кӀвалах рикӀ алаз хьана хьуй, авуна кӀанда ман ийидайла кӀвалах. Жуван адал рикӀ хьайила, пешедал ахпа я, ада нетижа, результат гузвайди. А чаз эхиримжи вахтара ихьтин условиярни создаватьна, хуьре гьа Низамидин куьмекдалди, гьадан стхадин куьмекдалди, хуьруьнбуруни са чпивай жедай куьмекар гана, чна ина футбольный, современный ихьтин футбольный, исятда авай ихьтин мини-футбольный полени эцигна, хуьруьн юкьвал, аялризни возможностарни хьана, гзаф аяларни артух хьана, и спортдал машгъул жезва. Ахпа икӀ, соответственно, результатарни, хъсан результатарни ава, хъсан лагьайла чна са пуд йис вилик чи хуьруьн команда, жегьилрин команда Кьурагьа турнир, Закир, герой, ОМОНовецдин са тӀварцӀихъ Закир, фамилия, гьадан тӀварцӀихъ турнир аваз чна гьана сад лагьай чка кьуна, ине кубокни, ине кубокни лагьана. Еке кубок. Еке кубок, гьама гьа турнирда. Хъсан я. Ахпа и районный, анра, масштабе аялри хъсан нетижаяр къалурзава гьанани. Недавно, эхиримжи 9 лагьай майдиз финалда, 11 йис хьанвай аялрин арада финалда кубокда сад лагьай чка кьуна чна. Куьрелди вилик физва. Аялри алахъди кӀанда. Махачкъаладиз, ну и республиканский соревнованийрани иштиракзавай тир, иштиракни авурди чна идалай вилик, ну гьанани чаз са пуд сеферда призёрар, кьве сеферда кьвед лагьай чкаяр, са сеферда пуд лагьай чкаяр Дагъустандин первенствора жегьилрин, абурун, юношийрин арада, школьникрин арада. Ихьтин результатарни авайди я. Хъсан я, чухсагъул квез. Аялрихъ галаз жегьил кӀвалахни кӀанда. Эгер кӀвалах тун хьайитӀа, и спорт рекье, абур мас рекье. Язва. Мас рекье. Абуру ички хъвада, наркотикар, имахчида, вагьабизм рекье фида. А кӀвалахар тун патал, дуьз ихьтин аялрихъ галаз кӀвалахна, абуруз зегьмет чӀугуна, абуруз хъсан синах кутун патал. Низами стха, и куь, заз ван атана, куь дахдин ина къуллугъар авани туз. Гьар квез ихтияр турда хъсан я. Ну, изданияр эцигайди зи бубай. Ада вуч кӀвалахзавай тир? Ада башламиш авурди я чи кӀвалах МТС-да агрономвилелай, 50-й годриз. Ахпа ам главный агроном хьана, начальник управления сельского хозяйства хьана, Гилидал хозяйственный руководитель хьана, КъетӀирдал хозяйственный руководитель хьана, и хуьре председатель колхоз хьайиди я. И эхирдай ада вичин кӀвалах ина сельсовет, ина сельсоветар авачир. И хуьр квай тир Тагьиркентдин сельсоветдик. Отделить хьана ина халкьдиз гзаф регьят хьана, тахьайтӀа са справка къачуз ина тир хуьр физвай тир. Ина хъсан сельсоветар, ина ихьтин кьве этаждин еке зданияр эцигна. И зданияр чаз ФАП-ни ава, гьа вахтунда сберкассани хъанва. Ну, эцигна, кӀвалахна 90-й год, и 75-й годдилай 90-й годдал кьван ада кӀвалахна уже сельсоветдиле. Гьана пенсиядиз фена уже, исятда амач, рагьмет. Рагьмет хьурай вичиз. Хъсан кӀвалах, сагърай вич. Сагърай, чун. Сад лагьай сефер атанвайди, ихьтин хъсан, кьегьал руководитель хуьре, и стха ва депутат. Атана чун къаршиламишна, къуьзлемиш акъвазнавайди, Аллагьди къуй куь Килигун чӀехибуруз, тӀебиатар хъсанбур чизвай цанур патан, гила чун килигда гьабур качна, вахъ гьа чкадал гьихьтин впечатление чаз аватӀа, жедатӀа. Сара, гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер». Чун Билбил хуьре ала, Муслим стха, чун акъатнавай чка гьим я, вуч чка я им? Им хуьруьн ФАП я, фельдшерский акушерский пункт я. Инал ацукьнава вахарни чи медсестраяр, и фельдшер, медсестраяр чпин рекьяй инсанриз къуллугъ ийизвай сотрудникар. Так, и чӀехиди вуж я ФАП-дин? Куь тӀвар вуж я, вах? Абасова Альбина. Альбина? Альбина Гатушиевна. Чан сагъ хьуй. ГьикӀ ава куь гьал? Начагъбур гзаф авани? Обслуживаться чна, са чи хуьре обслуживаться я, фельдшерско-акушерский пункт я. Население авачир, яшамиш жезвай население са чаз авазва 995 кас. А так прописан чаз гзаф авайди население гьабур ава. Гьабур чна обслуживаться, беременныяр, аялар, взрослое население. Аялрин медсестра, яни чи патронажный медсестра Набиева Анжела я. ЧӀехи взрослое населениедин медсестра Ильясова Альбина я. Ахпа начагъбур жезва чаз, авазва, беременныярни авазва чаз, аяларни авазва. Анжела вах, куьне вуч лугьуда, аялар, начагъбур? Аялар исятда заз до года 12 ава, а так вири с нуля до 18 лет 358 детей. Начагъбур, конечно, юкьва еке хуьре начагъбур жезвачни. Исятда до одного года начагъбур чаз авач. Дарманар абур квез авазва? Дарманар аваз, скорый помощь авани квез? Авазва, ва, Тагьиркентда алайди участковый больницади, вызываем его. Чун катзава, Тагьиркентда авай. Ана куьне звонок курла? Звонок курла, скорая помощь къвезва. Любой вахтунда? Да, любой вахтунда, любое время. Радиус обслуживания центра до конечной точки 3 километра я. Считай, на 3 километра физ, 3 километра хквез са аял патав, им уже 6 километр са аял патав. Мегьараб хуьруьн главврач Гьажибала. Ам чизвайди я, строгий, строгий. Чахъ ава, жегьилар гзаф ава, жегьилар ава хуьре вири. Инсанрикай хабар. Да, къайдал куьне, чан вах. Ма взрослое население патахъай заведующий лагьана, количество вири лагьана. Потому что Ида куьне вучиз атана, рапар язава, яни? Чна диспансеризация тухузва взрослое население и детское население. Первый этап диспансеризация чна инал тухвана, вири авуна. Ахпа дальше физва Тагьиркентдал. Тагьиркентдал терапевт авайди, стоматолог, гинеколог гьабур ава. Если показания аваз хьайитӀа, второй этапдиз, первый этап инал авуна, ахпа Тагьиркентдал, если показания аваз хьайитӀа, дальше Магамкент направляем. Направляем. Первичная помощь, ну, Виридаз Аллагь куьмек хьуй. Сагъ вахар куьн. Чан сагъ. Детский педиатр, детский кабинет. Куь врач яни? Да, да, да. Врач куь я. Хъсан я, агалкьунар хьурай. Чан сагъ. Сагъ. Чи ватандикай шад манияр ширин, лугьуз кьве кӀвалахар ийизва йигин, чинехъери аваз гьакӀ рикӀерни къизгъин. Гуьзелар акваз кӀандатӀа квез эгер. Азиз мугьманар, кван рикӀ алай, Дагъустандин шай экъечӀ дагълариз, тамаш хуьрерай, дагъви рушариз, Дагъустандин шай экъечӀ дагълариз, тамаш хуьрерай, дагъви рушариз. Сад муаллим я, сад жегьил духтур, ширин мецери гьич хадач ви хатур. хуьрериз, тамаш хуьрера, жегьил рушариз. Дагъустандин шегьер, экъечӀ дагълариз, тамаш хуьрера, дагъви рушариз. Гадайрилай кӀусни ажуз тежедай, лугьудай гафарни ужуз тежедай, гьуьрметлу тӀварарни агъуз тежедай. Гуьзелар гваз кван гадай квез эгер. Азиз мугьманар, куьне рикӀ алай, Дагъустандин шегьер, экъечӀ дагълариз, тамаш хуьрера, дагъви рушариз. Дагъустандин шегьер, экъечӀ дагълариз, тамаш хуьрера, дагъви рушариз. Детский саддиз Билбил хуьруьн Къазмайрин. И патав акъвазнавайди детский саддин заведующий куь тӀвар вуж я, вах? Наида. Наида. За квез ктабар гъанва, лезги гьарфар лагьана. Лезги аялриз чирна кӀанда лезги чӀал, лезги гьарфар чирна кӀанда, кӀелиз килиг чирна кӀанда. И ктаб акъуднавайди Пакизат Фатуллаева. Им чи лезги халкьдин шаир, поэтесса. Виликдай ада кӀвалахнавайди я Дагъустан дишегьлидин журналдин редактор я. Исятда ам пенсияда ава, отдыхать ийиз. Гьадан патай куь детский саддиз ктабар гъана, аялриз чира лезги гьарфар, кӀелиз килиг чира жуван лезги чӀалалди. Сагърай, куьн агалкьунар хьурай. чи хуьруьнви Шахбазов Феридун Магарамович я. Вичи эцигна вичин патай хуьруьз мискӀин, чи хуьр гьадалай рази я, и касдилай. Хуьруьз сад лагьай имам хьайиди я, сад лагьай имамвиле къуллугъвал авунвайди я, Абдулвагидов Абдурагьман халуди. Амма и кас гьаждиз фейила, Саудовский Аравияда гьаждал, регьметдиз фена гьана кучукнавайди. Исятда алай вахтунда мискӀинда имамвиле къуллугъ ийизва жегьил гада, чи хуьр патал зегьметни чӀугвазва, общественный рекьяйни гзаф еке куьмек авай кас я, жегьилрин арадани, аялрин арадани вичин воспитательный кӀвалах тухузвай Абасов Ильяс. Цин школаяр эцигна инал са 10-12 йис я. И школаяр эцигун патал, ибурун строительство куьтягь хьун патал чи патай хуьруьнвийрин, депутатрин, общественностдин патай обращениярни хьайиди я Дагъустандин, Россиядин правительствайриз, чӀехи ксариз. Обещатьна жеда лугьуз, чна икӀ умуд кутунва, гила цӀини жеда лагьанва, ахьтин сигналар атанва, гьакӀ хьайила гила чун вил алаз акъвазнава и школани куьтягьна, ин 1 лагьай сентябрдилай жедани, мус агакьайтӀа, в течение следующего учебного года аялар иниз экъечӀна и школада чпин кӀелун давамарда лагьана. Къавахдарар сусар хьтин, кьилер тик яз юзазва ви, мегъуьн тарцин кӀеви хилер, гъилер хьтин аквазва ви. Девлет я вун Самурдин там, нямет я вун Самурдин там. Девлет я вун Самурдин там, нямет я вун Самурдин там. Гьам кӀвалер я, гьам хуьрер, гележегдин я шегьер, вун берекат я, бегьер я. Гьам кӀвалер я, гьам хуьрер, гележегдин я шегьер, вун берекат я, бегьер я. Къара суяр дамарар хьиз авахьзава, алатзава, булахрин яд дарман хьтин, Каспи гьуьлуьк акатзава. Къурах я вун Самурдин тан, дамах я вун Самурдин тан. Къурах я вун Самурдин тан, дамах я вун Самурдин тан. Гьам кӀвалер я, гьам хуьрер, гележегдин я шегьер, вун берекат я, бегьер я. Гьам кӀвалер я, гьам хуьрер, гележегдин я шегьер, вун берекат я, бегьер я. Уьз мекьи хьайи чӀавуз чи вапурда цӀай гудана, мугьман хьайи жегьилризни гатфарикай пай гудана. ТӀарам я вун Самурдин тан, хурам я вун Самурдин тан. ТӀарам я вун Самурдин тан, хурам я вун Самурдин тан. Гьам кӀвалер я, гьам хуьрер, гележегдин я шегьер, вун берекат я, бегьер я. Гьам кӀвалер я, гьам хуьрер, гележегдин я шегьер, вун берекат я, бегьер я. Гьуьрметлу дустар, чна давамарзава кхьиз чи рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. Чун физ рекье ава Приморская чкадиз, гьам Билбилхуьл Къазмайрин сельский советдик квай чка я. И рубрика хьиз чаз куьмек гузва Муслим стхади. Квез лагьана, Муслим стха депутат я. Хуьруьн советдин депутатни я и райондин. Вун жегьил гада яз, квез аквазва, адаз хуьруьн къене авторитет ава. Гьавиляй ам инсанри чпи сесер гана депутатвилиз хкудна. Куь райондин советдин, райондин депутат яз шумуд йис я, Муслим стха? Вад йис алатай куьтягь созывда, и исятда цӀуд йис, кӀуьд йис. Заз ван атана, Муслим стха, дуьз я, чидач куьне и куь хуьруьн гьалар хъсан хьун патал, и тамар хуьн патал, и куьне еке зегьметар чӀугуна, куьне кхьинар авунвайди я Путиназ, яни, и главадиз Дагъустандин, республикадин. Гьа и кӀвалахар яни абур? Кхьейди, кхьейди гьа школайрин, хсуси школайрин патахъай чаз, и судьба школадин, гьа патахъай, гьа и обращенияр жезвай тир, и тамарин, и патахъай кхьейди я, и итарин, ина, тамар хуьн патал. Иллаки чна, ина чун исятда ава, акъвазнава, и Билбилхуьруьнни Приморскийдин арада авай тамун са промежуток я им гъвечӀи. Чун ина и тамун эхиримжи вахтара инсанрини са тӀимил и жаванриз атай вахтунда тамун Самурский лес им чизвайди хьи, ихьтин знаменитый гзаф чкайра уже тӀвар-ван авай там я, иниз къвезва килигиз, туристар къвезва, гьакӀни Дагъустандай иниз инсанар жезва, и килигиз кӀанзавай, интересный лугьуз чкаяр. ГьакӀ хьайила гьабуруз атай вахтунда там, мад им чун яшамиш жезвай чка я, чна им порядокдиз гъана кӀанзава, михьи авуна кӀанзава. Гьаниз килигна чна ихьтин гьар жуьредин ихьтин акцияр михьи хьун патал кӀватӀ жез, и депутатар хьана, и хуьруьн глава кьиле аваз, и михьивилин ихьтин акцияр тухузва инра. Ахпа и «Лекияр» движениедай атана гьана чпи гьабуруни чаз атана еке куьмек атана гьабурун патай чаз иштиракна, хуьруьн инсанарни халкьни гъил хкажна, хуьруьн халкьдини, гьакӀни хуьруьн и депутатри, и администрацияди, ахпа жегьилри, еке-еке мероприятие хьайиди я, гьам хийир хьайиди тамузни, и гьакӀни после ибур куьтягь хьайидалай кьулухъ ихьтин спортивный, абурни тешкил авурди я, спортивный мероприятиярни. Гила цӀи мад и чи халкьдиз гьа «Леки» общественный движение, фонд «Леки», гьадахъ галаз мад цӀини чна планироватьнава ихьтин масштабный са ихьтин мероприятие мад тухвана. И каса хъсан хьи са хийир са хкатдайвал кӀвалахрикай. Низами стха, и там ина атӀуз Белиждиз къвез, точно там. Почти Белиждиз къвез. Ина Белиждиз гьич тахьайтӀа са 15 километр аваз авани? Жеда. Ахпа и патахъ, Ялама галай патахъни гьикьван? И патахъ акьван гзаф авач, са 700 метрдилай уже Азербайджан граница. Ой, дальше Азербайджан. Там, здесь, там. Там ана абур физва Азербайджан патан почти. 15 жедани? Са 10 километр кьван. 10 кьван. Жеда, значит. Короче, Худатин кьилихъ кьван физва, ма. Гьич тахьайтӀа са 25 километр яргъивал тамаш авани? Авазва. Гьяркьуьвал гьикьван жеда? Гьяркьуьвал по-разному, санра. В среднем где-то 6-7 километров. 6-7. Хъсан я. Виликдай итама лесхоз авай тир, яни? Лесхозди кӀвалахзавай тир инсанар. КӀвалахзавай тир. Абуру хъуьтӀуьз кудай кӀарасар гузвай тир, лезги районриз, тушни? Тахтаяр акъудзавай тир, тушни? Пилорамаяр. Исятда абур амач. Исятда лесхозар чукӀурнава, исятда там хуьз гьукумат я, за чидайвал. Национальный парк авуна. Национальный парк авуна, ина кӀарасар там атӀудай ихтияр. Гъуьр чидай ихтияр авач. Гъуьр чидай ихтияр авач. Ина гьихьтин ничхирар ава итама? Ничхирар ина куьрер, сикӀер, гавар, жанавурар редкость я. Ахпа жакьалар. ВукӀар авани? ВукӀар ава. Север. Север авач. Юнутар ава. Юнутар ава. Ва и Къарасуйри абурна, булугъарна авазва. Булугъарна авазва. Булугъарна авазва. Форель ава, тарашкар ава. Разные. Ихьтин сезонра, чпин нерестдин сезонда ина лососевый абур, лососевый порода, гьабур къарагъзава иниз, икра чпи ама, размножаться жез куьялди. Инсанар иниз гатуз къвезвайди я, ял ягъиз, точно? Инда эцигайди жеда гила, гьелбетда, эцигда. Тамам. Инсанриз ял ядай шартӀар авач, жез гьелелиг. Авач, авач. Гила башламишнава. И Самур пад, им чаз Аллагьди вичи патай ганвай чил я, женнетдиз барабар я и чка. Гьавадиз, тӀебиатдиз, чаз гьуьл, чаз хъсан там, ихьтин чкаяр Аллагьди ганвайди я, шукур хьуй вичиз. Гьа и чилер хвена кӀанзава, хуьда, рухваяр гана чаз Аллагьди, Гьажи Давуд хьтин, Фетяли хан хьтин ва гьакӀ масабур кьегьал хваяр гана чаз. Гьа и чилер хвена, и чилер къачуз шумуд патахъай атанвайди вегьена, чаз вирида чир хьана уже. Гьабур виридаз дяве чӀугуна, гьабур ина чукурна, чи чилер чаз амукьун паталди чӀехи зегьмет чӀугуна, ивияр хъчирна, и чилер хвенвайди. Чпиз регьмет хьуй, я Аллагь. Ахпа лугьуз, мад лугьуз кӀанзава заз, и са тӀимил йисара инлай вилик и чи Самур патар яд тухуз, инди чпи тӀебиатди чаз Аллагьди ганвай яд ва маса шейэр тухуз кӀанз, ихьтин чи къакъудиз кӀан хьанвайди, тухуз кӀан хьанвайди. Заз рикӀин сидкьидай чухсагъул лугьуз кӀанзава и Самурдин халкьдиз, гьа вадедилай кьулухъ зи фикирда авайди кӀвалах. Гьа вадеди вири халкь къарагъна, чна чи чил, чи яд, чаз Аллагьди ганвай няметар садазни гудач лагьана, вилик акъвазна гудай ихтияр ганач абуру. Чпиз Аллагьди сагъвал гурай, гьамиша гьакӀ хьана кӀанда, жуван чил хуьз, жуван кӀвал хуьз, жуван веледриз, жуван халкьдиз амукьун паталди зегьмет чӀугваз, гьа къвезмай несилар вердишарна кӀанда, гьабурухъ галаз гьахьтин-ихьтин кӀвалахар тухвана кӀанда. Ибур чаз гьавай жагъанвай чилер туш, ибур чаз Аллагьди гайиди хьи чи халкьди хуьн авунвайди я, хъенлай кьулухъ хуьн хъувун кӀанда, генани авадан авун кӀанда, генани и чкаяр мублагь авун кӀанда. чи халкьар, чи чилер акур вахтунда, вот, Урусатдай северар къвезва, чӀехи гьукуматрай къвезва, килигзава ихьтин тӀебиат садазни авай тушир килигиз, чеб ашкъини килигиз ва чаз, чал пехилвализ хъфизвай халкьар гзаф авайди. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлубур, къена авазва чилер, гьа и чилер хуьдай хваярни хьурай чаз, рушарни хьурай чаз, чаз гьахьтин хваяр хьурай, дидеярни хьурай. Вири сагъ-саламат хьуй, чи несилдиз амукьрай и чи чил, я Аллагь. Аллагьди сагъвал гурай чаз виридаз. Гьуьрметлу юлдашар, чун Приморский лугьудай хуьре ава. Муслим стха, им вуч чка я, чун акъвазна хъсан иер здание я. Ибур школаяр я. Приморскийдин школаяр я. А ибур сад лагьай этажни и холл, ибур детский садик. Короче, са зданиедин къене аваз школани, садикни, детский садик. Кьуьд лагьай классдин акъвазна, средний школани авач. И заз вун атана, и здание вичин патай эцигна, гахкамайди за администрация яни ам, вуж ам эцигна? Ам школа эцигнавайди Шахбазов Фридон Магарамович я. Шахбазов Фридон Магарамович вичин патай инал и школа эцигна, и здание, Приморскийдин халкьдиз, аялриз кӀелдай ихьтин хъсан условияра, возможность вичин патай. Чухсагъул вичиз. Чан сагъ хьурай. Гьахьтин хваяр, гьахьтин хваяр, викӀегь хваяр чаз гзаф хьана кӀанда. Аллагьди хуьй вичи, Аллагьди хуьрай вичи. Пример. Ахпа вах, куьне вуч кӀвалахзавайди я? Заведующий детский сад. Заведующий. Куь тӀвар вуж я? Изольда, Изольда Адилхановна. Хъсан я. Шумуд аял ава садикда? 50 воспитанников. Мне на лезгинском тяжело. Ну, лезги чӀал чизвани аялриз? Вирида чизвани? Нет, 50 на 50. У нас много воспитанников русскоязычных. Военный аялар ава. А, пограничный аялар ава. Ну, сагърай, агакьна шумуд йис я куьне кӀвалахиз? КӀуьд. КӀуьд йис я. Шумуд группа авани? Пуд группа ава. На 50 воспитанников рассчитанный детский сад. За квез ктабар гъанва. Аялриз, лезги аялриз лезги чӀал чирна кӀанда. Чизвайди абуруз. ЧӀалални чирна кӀанда, кӀелиз-кхьизни чирна кӀанда. За квез ктабар гъанва, лезги гьарфар лагьана. И гъвечӀи аялриз лезги гьарфар школадиз фидалди чирайтӀа хъсан я. И ктаб кхьенвайди Пакизат Фатуллаева, поэтесса лезги халкьдин. Ам виликдай тир, и редактор тир «Женщины Дагестана», Дагъустандин дишегьлидин журналдин редактор, исятда пенсияда ава, ял язва вичиз. Ада вичин пулунихъ, вичин такьатдалди акъуднавайди ктабар, ида акъудна вичин пулунихъ, акъудзавайди и лезги халкьдин аялриз кӀелзавай детский садриз. Аферин. И ктабар за квез гъанва. Ибур ишлемиша, аялриз лезги чӀал чира, за квевай тӀалабда. Има ихьтин официальный ихьтин чӀаларал лагьана, можно своими словами, жуван гафаралди, обычно. Гьана кьура, вири районрин хуьрерикай интересно абур. Гьуьрметлу юлдашар, чал и детский сад сниматьдайла чал инал дуьшуьш хьана. И куьне, куь тӀвар вуж я? Марта. Марта. Куьне вуч кӀвалахзава? Зун муаллим я школада. Гьи тарсар гузва куьне? Русский язык, урус чӀалан тарсар. Урус чӀалан тарсар? Филолог я ман куьн? Школада шумуд аял ава куьн? 25. Куь тӀимил ава ман аялар? Куьне вуч кӀвалахзавайди я? Муаллим я. Куь тӀвар вуж я? Зулгьижат. Зулгьижат, зи вахан тӀвар Зулгьижат я. Гьи тарс, куьне гьи тарсар гузва? Начальный класс. Начальный класс. Лезги чӀал чизвани аялриз? Чизвани? Чида. Чирна кӀанда лезги, аялриз лезги чӀал чирна кӀанда. ЧӀал тир, дуьз я, чӀал квахьда чи. ЧӀал квадан жедач. Гьихьтин четинвилер жезва? Четинвилер ава, вучиз лагьайтӀа лезги чӀала ина гзафбуру диде-бубайри лезги чӀал рахадик. КӀвалера лезгидал рахазвач. Лезгидал рахазвач, урусдал рахазва. В основном чи школа с русским языком обучение, урус чӀалан тир, тарсар лезги чӀала ава кьве тарс. Ну, гьабурал алахъзава муаллимри, чирзава, вучиз лагьайтӀа хкведарна жедач чӀал жуван диде-бубади. Зи кӀвале примерно аялар лезгидал рахадай. Зи аялар, зи хтулар, абуруз лезги чӀал чизва. Ма гзафбуруз ибуру чидач лезги чӀал, алахъна чирзава хьи сад лагьай классдилай. Лезги чӀал чир хьун кӀанда ядриз. Урус чӀал чир хьун кӀанда. ХьайитӀа английский чӀал чир хьайитӀа генани хъсан. Лезги чӀал хъсан чизвай аялди урус чӀалални хъсан грамотно кваз рахада. Вучиз лагьайтӀа перевод дуьз жагъурда, абур тажруба ийиз хьайитӀа, абур дуьз кьадай гаф жагъурда. Чухсагъул квез, зегьмет чӀугур чи лезги ядриз. А, Тамилая. За кӀвалахар авунвайди образованиеда. Муаллим тирни куьн? Муаллимни тир, зун школадани, пединститутдани, министерстводани кӀвалахна. Ахпа гила зун са йис я пенсияда аваз. Хтан ина яшамиш жез. За ина са 12 йис я кӀвалер эцигна. Къанал эцигна. Мубаракрай кӀвалер. РикӀ шад хьуй, чан сагърай. Гила негат хьайи вахтунда хквезвайди. Аялриз пединститут гьи тарсар гайиди? За зи предмет масад я ихьтин, дефектология. Логопедар, ахьтинбур ква. Ам и факультет, это, ну, факультет назывался раньше начальных классов, и там гьана отделение ава, адан, дефектологияни. Коррекционная педагогика лугьузва ман адаз. Ахпа вучиз лагьайтӀа зи ама основной, ама пеше ам я, за Москвада куьтягьнавайди гьа факультет, институтда. Вот, Москвада институт. Советрин вахтунда пединститут. Пединститут им первый, второй? Ленинский. А, Ленинский. Ленинский институт. За куь адаз тамашзавайди хьуй, куь ада бажарагълувилиз кьведани. Куь фенвай кьван. Ленинский педагогический институт зун атайди тир. Атана. Куь ана гьина службаяр фейи чкайра атана жеда ман? Ва зун эвелдай кӀелна куьтягь, заз аспирантурадиз гьахьиз кӀан хьана. Ахпа, ну, и хуьр фадлай кьулухъди за чидай хуьр я. Вучиз лагьайтӀа зун даже чи дах, они, Курка Магьарам хуьре директор школы хьайиди ман гзаф йисара. Гьа чӀавуз гьам гьана иниз къведай тир, адан балугъар тухуз. И хуьруьз гьахьнамазди ни къведай тир балугърин. Вирида балугъар чразвай тир. Гила балугъ гьич ахварай аквазмач. Витега тир ман, витега тир. Абур вири катнавай тир Ирандиз. Балугъар. Нихъ кичӀе хьанатӀа. Ахпа ина еке бажарагълу ам ава, ина хъсан балалдай директор совхоз авай тир, им тӀвар-ван авай, рыбный, ам заводар авай чка тир. Абур вири гьукумат чкӀай вахтунда ибурни чкӀана. А чӀавуз хуьрни гъвечӀи тир ина. Урусар амачирни, урусар гзаф авай тир. Гила иниз эвичӀнава гьарна, гьарна, рутулай, масана атӀана, гьарна эвичӀнава абур хуьрерни. Еке хьанва и хуьр, ини къиметарни еке хьанва, ини алакьунарни еке хьанва, иниз гила отдыхающияр къвезва. Ина, ана, гьар Москвара, маса шегьерра Россиядин. Единственный са кар, ина хъсан кӀвалерни эцигнава, ина хъсан школани эцигнава, чан сагъ хьуй, им эцигай гадади, им, по-моему, даже бесплатно эцигнавайди. Я, бесплатно эцигнава. Ахпа гьакӀ хьайи вахтунда гьахьтин рухваярни сагъ-саламат хьуй чеб. Нормальный хуьр я, чеб чпихъ галазни туькӀвенвай, гьахьтин халкьдиз авачир секин хуьр я. Ну, ина са кар писва, икьван инсанарни ава, ина яшамиш жезвай, иниз икьван къвез, машинрал къвезвайди ман, пляж авач. Гьам, значит, ада ихтиярдавани федеральный, ада структурайрин, значит, дач районда ихтиярда авай хьтин туш, амма зи абурай заз точно чидач. Бязибур Самурдин и там, им лап реликтовый там я, реликтовый лагьайла хьи, гьана авай хьтин абур тарар гьа жуьредин, масанра амач Россиядин. Куьгьне там я, лап куьгьне чӀала, ништа агъзур, агъзур йисардилай вилик авай. Гьа тамни кьураз, Самурдин вацӀун ядни бес тежез, гьакӀан чара атӀанвайди я гьабурун. Гьа тамуз килигиз, и гьуьле михьи яд ава, Дербентда хьиз, Махачкъалада хьиз туш, очистительных сооруженияр авач ман гьанра. Ина михьи яд я лагьана иниз къвезва халкьар. Ина гила анал пляждал, калерни ала, инсанарни ала, машинарни ала, вири акахьна, конечно, са жуьрен туш. Я са перемар дегишардай чка авач инсанриз, я са кӀевна ограда вичин къалурна авач. Авач, я са кафе авач ина, атайбуруз фена, фу тӀуьна, яд хъвана са. Я са ихьтин акъвазайла ихьтин 10-20 декъар акъвазва эхир ина атай. Ой, всё хорошо, только вот, ну, скучно лугьузва. Конечно, атайбуруз кӀус кьван развлекательный программаяр кӀанзава, кьуьлер кӀанзава, танцплощадка кӀанзава за чиз. Гьахьтинбурни ийидай гадаярни хьанатӀа ина. Хъсан жеда. Лапни хъсан жеда. Чи роликриз килигзавани куьн? Куь, чан сагъ хьуй, зун почти вири роликриз килигзавайди я, кар авай туш, пенсионер паб я, кьуьд я, вучда кьван. Ахпа зун килигнавайди я Тахивский районри, Кьасумхуьруьн вири районри, куь фенвай КӀелеяр, Хпикьар, гьа хуьрериз, адан Цмурар, Цмуриниз, заз фад акваз кӀанзавай тир куь себебдиз заз акуна гьа школани, гьана авай музейни, Шихид хуьр, ам зи итим хуьр я, аниз куьн фенва, КьепӀирар зи дидед хуьр я, гьам за ата, гъамар ая, ата. Гьин ваз и кӀаниди, ван хьуй иманидин, са кьуьлуьн рикӀ алаз, ягъ, гада, ягъ аваз. Гьин ваз и кӀаниди, ван хьуй иманидин, са кьуьлуьн рикӀ алаз, ягъ, гада, ягъ аваз. Чи убайриз, чи хуьрериз ван хьурай, и гьавади хайи чилел чан гурай. Ам авачир мехъерар я тапарар, лезгинкадихъ хьайиди туш часпарар. Чи убайриз, чи хуьрериз ван хьурай, и гьавади хайи чилел чан гурай. Ам авачир мехъерар я тапарар, лезгинкадихъ хьайиди туш часпарар. Ягъ, гада, ягъ, устад, агуда на дустар, кӀанибур кӀватӀ хьурай, межлисдиз дад гъурай. Ягъ са лезги гьава, лекь хьиз зургун цава, лезгинка ягъ, гада, ягъ, гада, ягъ пата. Ягъ са лезги гьава, лекь хьиз зургун цава, лезгинка ягъ, гада, ягъ, гада, ягъ пата. Цаваризни чилеризни хьуй хабар, я лезгияр, я инсанар, я гафар. Хъелериз, вахтуниз, элериз, къарагъ дуьнья лезгинкадал кьуьлериз. Цаваризни чилеризни хьуй хабар, я лезгияр, я инсанар, я гафар. Хъелериз, вахтуниз, элериз, къарагъ дуьнья, къарагъ дуьнья, къарагъ дуьнья лезгинкадал кьуьлериз. Има чун гьуьлуьн кьиле, и Тамуни гьуьлуьн арада и озеро ава. Им еке озеро я, балугъар разводить жезва. Ина гьар са балугъдиз, жуьреба-жуьре балугъар къвезва иниз, вичи сезонда нерестдиз. Им хуьзвай гьукуматди, инспекторри хуьзвай чка я, балугъ разводить хьун патал. Алай вахтунда ина чаз аквазва ина куьлуь хьана балугърин малёкар я, жуьреба-жуьре балугърин. И исятда ихьтин балугъар кьадай сезонни туш, квез аквазва, ина балугъар кьазвай, адал машгъул тир инсанарни аквазвач чаз. Балугъ в основном хъфена уже гьуьле ава. Ина амайди вири куьлуь ихьтин балугъ я. Бу балугъар гьуьле къвезва и, Къарасу кьуна иниз. Ивриз къвезва. Ина хъвазва куьр. Куьре хъвана чеб хъфизва. Чеб хъфизва. Ахпа куьреда акъатзава гъвечӀи балугъар. Балугъар. Гьабур ина амукьзава, са кьадар вахт ина амукьзава. Абур чпиз са бат еке хьана ина самостоятельно хьайила. Ахпа, ахпа экъечӀ хъфизва гьуьлуьз. Чка нацӀар абур авайди, ибур виликдай нацӀар авай тушиз иштай, тирни? Ну, ибур михьнизайди я, ина нацӀарни гила экъечӀзавайди сезонда, экъечӀна, ина ихьтин вахтар жезвайди я, абуру гьар йисуз михь тавуртӀани, ну, михьзавай вахтарни жезвайди я, чпин спецтехника гъана иниз, михьзавай вахтарни авайди. Ну, ибур ихьтин нацӀар, ибур. Абур балугъриз герек жезвач абур, яни? Балугъриз гьа, водоросли, гьа шейэрни, гьабурни, естественный условийрин ам жезва има. Урусатда атана килиг гьикьван гуьрчегзава, гьикьван иерзава чи тамар, чи чилер, чи къарасуяр, балугъар, гьар са шей авай, ихьтин девлет, берекат авай, тӀебиатдиз гуьрчег, гуьзел чи Лезгистан авадан хьурай вучмарни, я Аллагь. Авай инсанар, халкьарни сагъ-саламатдиз, гьа и чилер иесияр хьана, и чилер гьамиша чи рухваяр, чи несилар яшамиш жедай кьегьал рухваяр, гадаярни хьурай чаз, рушарни. Аллагьди хуьй зи халкь, сагърай чи вири. Чаз килиг ихьтин чкаяр масанра авай туш чи. И пад гьуьл, яни? И пад там. Там. Хъсан еке там. И хъсан къарасудин ятар, михьи ятар. Гьуьл, там пресная вода. Ну, если вал идан ийизвач гьелелиг. ХьанайтӀа хъсан тир, ина курортный зонаяр жеда. Ял ядай инсанриз. Ял ядай чкаяр жеда, хъсан пляж жеда. Гьабур гъиле кьуна, кьилиз акъудай ксар авач гьелелиг. Къуй чи лезгийрик акъатрай хъсан бизнесменар, гьабуру кьурай и чкаяр гъиле. Инвестироватьна инриз, и арадиз гъурай хъсандиз. Къведайвал халкь, не только Россияда, ва маса гьукуматрада къвез ял ядай чкаяр хьурай иникай, гьа чкаяр хьайила чи лезги халкьдиз кӀвалахдай чкаяр жеди. Хъсан хьурай, сагърай чи лезги халкь, ибур хвена кӀанда. И чилер хвена кӀанда. Ибур чи лезгийрин тамар я, лезгийрин гьуьл я, лезгийрин къарасуяр я. Ина вилик граница авай тушир, Яламадилай а пад маса гьукуматдиз хьана. Гьабур лезги чилер я. Гьана лезгияр уже къвез-къвез тӀимил жезва, вучиз лагьайтӀа маса халкьар атана чкаяр кьуна яшамиш жезва. Хъсан яд яни? Хъсан яд. Первое место кьазва Чахчалай цӀи. Артезианский колодецди. Юлдашар, чна чи кӀвалах авун куьтягьна. Чаз еке куьмек гана и Мегьарамдхуьруьн райондин депутат Муслим стхади. Муслим стха, квез чухсагъул, куь чан сагъ хьуй. Чун гъавурда куь халис патриот я, квез чи Лезгистан гзаф кӀанзава, гзаф кӀвалахни тухузва куь хуьруьн къене, райондин къене. Ахпа гьавиляй заз квез пишкешиз кӀанзава русско-лезгинский словарь. Мукьунвайди зи имедин гада я, амма и Каспийский кард квай завод точной механики авай. Гьадан генеральный директор я, гьа завод гьада акциярин вичи гвайди, заводдин хозяин я. Гьадан ктабар акъуднавайди я, вичи харжидалди, гьада пайна школайриз. Чи лезги школайриз. Завни са кьадар ктабар кӀанзава заз лагьана, ихьтин чи халкьдал рикӀ алай гадаяр дуьшуьш хьайитӀани, абуру це лагьана. Абуру куь кас я, Муслим стха. Квез и ктаб къвезва, зи патай квез има. Чан сагъ хьуй. Сагърай. Лап хъсан я. Русско-лезгинский словарь авай тир са вахтунда чаз кӀвале, кӀелдай вахтунда. Амма абур магазинра авай туш ибур. Чи и библиотекайра, школа, чи кӀвале авай тир русско-лезгинский словарь, гьам са бязи ихьтин урус гафарин мана-метлеб ам хъийиз, килигиз, ктаб ахъа хъийиз. Хъсан, хъсан затӀ я им, вучиз лагьайтӀа чна исятда алай вахтунда жегьилрин куьне лагьана ихтилат авуна лезги чӀал, лезги, ам хвена кӀанда арада лезги гафар. Ина са бязи лезги гафар и арада акъатзавай, и куьгьне жезвай, устаревший гафар авайди чи рикӀелай алатзавай. Гьабур ина чаз къведа жагъиди. Гьабур чи рахунрик ишлемиш хъувуртӀа, гьа гафар, ида чиз лезги чӀалаз хъсан жедакай хийир жеда. Гила ваз вуч кӀанда? Заз лугьуз кӀанзава, мад сеферда и тамариз, вацӀариз, булахриз килигна, гьикьван инсанриз, гьикьван ер, гьикьван хъсан чкаяр авай чаз, гьикьван гайи къваз гьиниз фейитӀани, генани, генани авайди чаз чир жезва ихьтин хъсан чкаяр. И чкайриз килигун паталди чаз къе чи Муслим стхани жуван аял хьизни, чан хва, Аллагьди хуьй вун жумарт, рикӀяй рикӀиз, вуна ваз ви адалди, ви хушуналди, ви ашкъидалди чаз чир тийидай чкаяр, чаз чир тийидай булахар, чаз чир тийидай къарасуяр, чаз а чкаяр фидай рекьерни чин тийиз, вуна тухвана, ваз са ви вахтни гьайиф атанач, я ваз ви транспорт гьайиф атанач, ви машинда ваз тухвана, къалурна, Аллагьди хуьй, чан хва. Вун хьтин хваяр чаз мад хьуй. Чна дамахда квез, я Аллагь, квез дуьньяда ислягьна хьуй куь кьилел. Куь хизанар бахтлу хьуй, куь балаяр, куь кӀвалерни къени хьуй, чан хва, я Аллагь, дуьньядал ислягьвал хьуй. И чи исятда авай чи Украинада авай чи ихьтин, вун хьтин хваяр гьана, чи закондалди фена, чи ватан хуьн, чи далудихъ галай, чун хуьзвай чи аялар гьана гьахьтин операцияда ава. Гьабурни сагъ-саламатдиз хтана, я Аллагь, гьар чи кӀвалериз, чи кӀвал къени авуна, чи бубадин кӀвал хуьдай, чи дидедин чӀал хуьдай кьегьал хваяр куьн мадни хьуй, хваяр. Как раз Низами стхани хтана, квезни чухсагъул, Низами стха, чна куьтягьна чи кӀвалах. Муслим стха чаз зурба куьмек гана. Вичин чан сагъ хьурай. Гзаф ответственный кас я, чи вичи машиндиз тухвана, рекьер авачир чкайра, машиндиз зенар хьана за ишледи. Вичиз чан сагъ хьуй, абур радость хьиз. Квезни чухсагъул, куь чкадал ава, куь хьтин хваяр хьурай чи лезги хуьрера, лезги шегьерра, хуьрерин кьилер хьурай, куь хьтин гадаяр. Бязи чкайра ихьтин недостойный ава. Абурухъ гьана куь хьтин нормальный инсанар хьайитӀа, чи халкьдин гьалар хъсан жеда. Сагърай. Сагъ хьуй. Чан сагъ хьуй, куь чан сагъ хьуй. Гзаф хъсан кӀвалах я куьне ийизвайди. Чин тийизвайбуруз, чин тийизвай ихьтин чкаяр абур вири лезги халкьдиз чир жедайвал, чпиз ихьтин чкаяр аватӀа. Сагърай. Зазни гьа куь атайла, квез и куь канал, и YouTube каналда и инсанриз доступный, ам я, затӀ я, гьаниз гьахьна. За случайно, за са ихтилат, гила и ихтилатдик са ам добавить, за случайно YouTube листать вахтунда заз куь кӀвалах куьне авунва, Кьурагь районда, гьана хуьрел, гьана заз чизва, даже са мус ятӀа гьина гьалтай инсанар гьана акуна, гьабурун тӀварар кьуна, заз гьа чӀавуз ам хьайиди квекай ихьтин хъсан впечатление, мнение, куьне тухузвай кӀвалахдикай. Гила заз чир хьана куь кӀвалах куьне регулярно ийизвайди, вири хуьрериз къвез, ина къвез, и чи хуьруьзни атана, ина куьне авур кӀвалахни, еке ихьтин мана-метлеб авай кӀвалах я, ийизвай кӀвалахни. Сагъвал гурай квез, квез чагай кӀан хьайи куьмек ихьтин, чагай жезвай, чалай алакьдай куьмекар, баш уьсте, чун гьазур я. Хорошо, сагърай. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда и чи сельский поселениедин кьил, и Низами стха, и кьиляй кьил чахъ галаз хьанач, вучиз гьадаз райондиз эверна, гьаниз физ хьана, къунши хуьрез ша лагьана хабарарна. Ну, са кьадар вахтар чахъ галаз хьана, эхирдани чахъ галаз хьана. Ну, са арадай хьанач, вучиз лагьайтӀа адаз фидай чкаяр акъатна. КӀвалах я. КӀвалах я, кӀвалах я. Чна алад лагьана адаз. Вичи патал и Муслим стха туна, Муслим стхади чухсагъул, чанар сагърай, я, сагърай.